Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu tudewooko 28 dei fu juni di pasa ya so, da a ini Hotel Ramada, da wan bigiman fu Trinidad di de a Saanan fu di wan konferensi be de, da den a sidon taki nanga president Chandrikapersad Santokhi fu wooko makandii na a pisi fu oli anga gas. Den taki finifini fa den tu kondee ya so sa yeepi denseefi go moo faawe. Na so Granlanti e piki kondee. Na tapu diidewooko 29 dei fu juni di pasa de, da a ini a buurt Sunny Point, na pe a ministeri fu Justisi nanga polisi, dati na sikowtu toli, da na pe den kon baka anga a project fu buurtmanagement, fu poti buurtmanager. Ala den buurt a ini Saanan den o poti wan buurtmanager baka. Pe a buurtmanager ya so mu solugu taki a wooko makandii anga a libi makandaa a ini a pisiwataa pe den o poti en fu a wooko, den mu wooko na a pisi fu criminaliteit. Na a activiteit ya so da masaa Kenneth Amoksi enke a minister fu a ministeri de, Justitie en Politie, da a be de ape tu. Na so Granlanti e piki kondee. Na tapu 29 dei fu juni di pasa ya so, da president Chandrikapersad Santokhi a makandii nanga a minister fu onderwijs, da den opo wan praktijklokaal fu H.J. de Vries a ini Saramacca. Dati wani taki na den sama fu H.J. de Vries na den langa wan ana na a pisi toli ya so. Na so president ya kon a fesi taki a belangrijk taki Granlanti e pusu pakisei nanga moni go a ini onderwijs fu di a de so taki a oli nanga gas sani o bigin lolo a ini a kondee ya so, da den e poti moni anga pakisei go furu na a se fu beroepsonderwijs. Na so den tyai kon a fesi. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.